Kapehse en tax ong rahnwet, nan patohwan pek, se karakarahn wahu tiahk mwohn, ong mehlel, mehlel mwail principal. Well, ih kumwail pahn wia business leaders, government leaders, church leaders, ehu rahn. Mehlel, aht kasukuhl, se mwahu sen tepda rehn Seri School, kumwail pahn wia pahn ehu rahn, Pohnpei. Ma pahn tehk mwahu, ia theme de oaralap en kasukuhl en rahnwet, e pekitihki, our children's future largely depends on our nation's tax compliance. Me wehwehki amwail future, e dependehng en tohn nation, de wehi pokon en Pohnpei de FSM, arail pahn idawehn kosonned en tax kan. Ma kosonned en tax kan kitail sohte pahn idawehn, a sapwatail, atail wehi sohte pahn. Ih kiht sohte doadoahk kan. Me ohl me, oh kiht me kei, me sohte pahn patehng pahn pwehki kahro. Ni oaralap, kitail pahn koasoia keieu, ekis history en tax, de patehng tax, tax tepsang ia, mwurin mwo kitail pahn koasoia dahkot tax, ia wehwehn tax, dahme tax wiahiong kitail. Mwurin mwo kitail pahn koasoia soangen tax siluh me kiht tohndoadoahk en FSM Customs kin pwukoahkihong wehin Pohnpei de FSM. Oh kitail pahn lastihla, ia mwurin mwo, dahme aht pwukoa kan, pwukoahn Customs and Tax Officer. Pwukoahn ehu rahn, kumwail pahn wiliandi kaukawehwe tax de wiewia atail pwukoahn Customs and Tax. Sansal nan poatopen tax, e tepdasang mahs, pahr silikid samwalahro, mwohn Samatail Sises Kristus eh ipwidi, tax wiawi. Eri ni ansouo, king kan, irail kaun sahpw akan. Eri kahrehda, aramas me koukousoan nan sahpw akan ni ansouo, nan wehin Isip, mwomwen arail pwukoahn tax, re kin ale wahnsahpw, irail kohla kihong kingo. Eri kingo kin ale wahnsahpwo doadoahngkihong sounpei kan, ansou me re kin apwalada, ahi me re kin kamwomwehki tohn sahpwo, re kin apwalada. Tohtohsang mwo, nan Pwuhk Sarawi kitail wehwehki New Testament, me kadehdehki kapw nan Pwuhk Sarawi. Mie kisin ohl kis kin rik tax ni ansou, ansou me Sises Kristus wie momour, eden kisin ohl Sakies. Ih me kin iang, wia tax collector ong, ia, ni ansouo. Uhd kolahng ehu palien lapalap nda Islamic. Re kin iang pwain tax. A ma ngilen ni unpahr akan, a kepwehpwehn palien lapalap wet, ih pene percent 20 en arail kepwehpwe, pwe re kak sewesehki irail me se mwemwehk. Eri mwo irail iang me tax mwekimwekid, mwekid en tax wiawi. Uhd doadoahk kitail Pohnpei, mahs, nanmwarki me kaun sahpwo. Eri mehn Pohnpei ni ansouo, re pil kin pwain tax. Ahpw mwomwen arail pwain tax, re pahn ale kehp, sakau de irail nohpweikihong nanmwarki ni ansouo. Pwe ma re sohte pahn nohpwei a, re pahn kamakamala de pakasarala. Kamadipwen wahu, e pil wia mehn nohpwei, me duwehte pil pwain tax, pwain nanmwarki, arail momour, pohn, ia, sapwarail, sapwarail nanmwarki. Ih kilang me, re kahkahl, re peren, kamadipwen wahu, wiawi me. Ahi Sakies, Sakies me pil nan pwuhk. Okay. Kitail pahn doulahng dahkot tax. Tax, our contribution ong government. Oh business, oh aramas, de pahpa nohno, contribution ong government, ih me adaneki tax. Kisin mwohni, Men kohsang nan neitail pahpa nohno neirail payday, men kohsang ni business kan, arail wihn business kan, oh ieu wale, oh ieu government. Ih me mahsanih tax. Mwohn me kohsang rehn, a kin tuntunsang ni arail pahpa nohno neirail payday kan. Nda ma re doadoahk INS ape, re doadoahk government, re iang sohte padahk me, a kin tax mwohn ieu kohsang nan neirail payday. Ong business, ma ke business, uhdahn ke pahn pwain tax. Ih mwohn ieu me kohla government. Ih me mahsanih tax. Dahme kitail anahne pwain tax? Dahme aramas anahne pwain tax? Ih me kitail anahne pwain tax. Wehwehki, ih me kin pwainda neitail pwuhk en sukuhl. Ih me kin pwainda dipwisou kan wiahda nan imwen sukuhl. Ma kitail pahn kohla ni mwohni, kitail sohte pwain. Ma pwain mwohni de soh. Ih me kitail sohte pwain. Pwe ih mwohni me kin kohsang ni tax, ih me kin pwainda wini, pwain toahkte kan, re wi sahpwsang aramas. Ansou kiset deke wiewiawi, deke kohsang ni mwohni tax. Ih mwohni tax, me kin kohla pwain PUC, pwain pwurodohng kan, pwainda gas me pahn audehla generator me pahn momour, momour, pwe kitail kak mie dengki. Mwohni tax, e pil kin wiahda delepwohn. Koaros me internet, kohsang internet o, pwe ih mwo. Internet o kohsang ni mwohni tax. Tax me pil pwain mwohni. Kitail pahn kohla, ia, deke, wasahn peidi sohpihr ape, tax me wiahda wasahn. Wasahn sohp, tax me wiahda. Eri soangen sahpis kan me kadahr, me ohpis, mwohni tax, kohla rehn ohpis, ohpis ieu ale mwohni oh kihpeseng wasa. Eri kihla ni wehwehni, kihla telegram, kihla rehn polis, kahrehda ma mie pei wiawi a polis kohdo. Ma sohte mwohni tax, sohte kihla polis, me ma pei te, emen te kemehla. Pwe sohte mwohni tax. Ih me kin pwain tohndoadoahk, ih me kin pwain sukuhl pwoas, pwain pwuhk sukuhl, pwain sounpadahk, oh wasahn kapwaiada kan tohtohn. Ih wasa mwohni tax kin kohla. Ih me kahrehda kesempwal, kitail en wehwehki dahkot tax, kitail en wehwehki dahme mwohni tax kin wia. Pwe ma sohte mwohni tax, a kitail sohte kak use lioal, ahneki ahl, ahneki delepwohn, ahneki delepwohn. Ih me kahrehda kesempwal, kitail en iang kesempwalki dahkot tax. Rahn pwukat Pohnpei, kitail en mehn Pohnpei sohte kesempwalki tax. Sansal me re sohte kesempwalki. Eri ansou me kitail pahn sohte kesempwalki, a pahn lel ehu ansou me aramas pahn pwunodkihda pwe ni sohla sahpis pahn mie, a pahn mie mahwen pei kak tepda wiawi. Eri kitail sohte men lelehng me sohte. Eri ih me kahrehda se nantihong sen wia kasukuhl rehmwail, pwe ih kumwail me pahn wiahla weliepen Pohnpei de FSM ehu rahn. Eri se kamehlele me kumwail tikitik kumwail lalaudda wehwehki dahkot tax, kesempwalpen tax, a pwehki amwail pahn wia weliepen Pohnpei, amwail pahn kesempwalki oh apwalih mwahu sapwellime sahpw. E sansal nan sampah me wehi ieu me kesempwalki tax, a ih wehi keirda kan. Karasepe, Amerika me kesempwalki tax. Kahrehda Amerika uhdahn lingan, soahng koaros uhdahn mwahu. Soangen Australia me kesempwalki tax. Soahng koaros mwamwahu wasa. A ma kitail pahn tehk, mie sahpw kei nan South America, sahpw, wehi koaros kesempwalki tax. Kahrehda mie corruption, mahwen wiawi, aramas peipehiong ohpis, pwehki re sohte kesempwalki tengeteng mwohni tax, me kahrehda mahwen wiawi. Eri, kitail sohte men lel soahng wasa, kitail sohte men tepda peipehiong ohpis de government pwehki re sohte apwalih mwahu tax soahng. Ehu me kitail pil anahne kohkohlki pein kitail. Ehu rahn uhdahn kitail anahne kohkohlki kitail pwehki ma kitail pahn wie pekipek rehn Amerika, pekipek rehn China, soahng ko, Re mwamwahlki kitail oh re kak sapwankihla sapwatail. Re mwahn suwed sapwanki sapwatail. Pwehki kitail kak pekipek, pekipek, pekipek. Re mwahn pekipek, na, mwail pwaido, mwail pwaido, mwohn mwail pekihsang. Eri me kesempwal ehu rahn me kumwail pahn wiahda leader, kumwail pahn anahne nantihong kohpwelki Pohnpei, kohpwelki mehn Pohnpei. Kitail dehr anahne pekipek mehn China, mehn America, mehn Japan. Iei kahrepe me se pil patohwan sili, pwe kitail en business, sohte idawehn usun met. Eri ehu rahn me kumwail pahn lapalahla, kumwail pahn wia amwail business, kumwail pahn nantihong idawehn kosonned en tax pwe ih me pahn apwahpwalih sapwatail. Re sohte kin report, re kin report sapwung, re kin nantihong, ekei pak re kawailongodo mehkot sang masdipwi. Eri soahng me se songosong en kapehse pwe kumwail lapalahla, kumwail iang wia ehu. Mie me kak ndaiong kahpwal, ia wehwehn tax. Mie me kak ndaiong. Kowe. Kahpwal. Why the Pohnpei? Our constitution, income, living, salaries, and business practice to our public. One, two, three, four. Okay. Guys, Dahme mwohni tax kin wiahiong kitail? Oh, pil kerenieng, amen. Oh. It provides public service to our communities. Yes. It provides public service to our communities. Services. Public service to our community. Kalahngan. One, two. Kalahngan en komwi, Mister Joab. Okay, ohl e koasoiahda dahkot tax. Tax, soangen tax siluh mie me se kin apwahpwalih. Keieu, me pahn anahne rong mwahu, import tax, wages and salaries tax, oh business gross revenue tax. Import tax, ihte tax, ansou me kumwail pahn, kumwail tax me import tax, ansou me kumwail pahn ohtehng kohkohsang maslik en FSM. Kilang container me kin kohlongodo kan, Leo Excite, de Ace Hardware, de Ace Commercial, Yoshie. Ansou me re kin kihlongodo kohkohsang container me kin iang longodo soh, ih tax me re kin pwainene. Ahi tamataman, me pahn pwurehng. Wages and salaries tax. Tax et, ih me amwail pahpa, amwail nohno, amwail sounpadahk, ngehi, ohl e, se kin iang kohwei. Se pahn doadoahk wihk riau koaros, ansou me se pahn ale nein paycheck, irail kihsangehr tax en pweinen at doadoahk. Eri mwohni me pil kin kohla ni government, government kin apwalih ni duwen dahme ohl e koasokoasoia. Item 4, eh? Okay. Number 3, and the business gross revenue tax. Ma kilang business ka, business laud, business tikitik. Soangen stowa me mihmi pah, sohte tikitik. Sounpwong siluh koaros. Quarter siluh, quarter pahieu koaros nan pahr ehu. Quarter koaros re pahn kohla irail pwain ket wihnin arail business. Pil ni soangen mwomwohte, ansou me re kin kohla pwain ket kiht kin ale mwohni ko, dahme kohla koasoakoasoia, e kin kohla lel rehn government, government ahpw kin uhd 9 percent. Kin uhd pwurodohng 1 percent ieu Pohnpei State, Pohnpei State uhd 9 percent, ih me kin apwalih imwen wini, ih me kin apwalih lioal, ih me kin apwalih sukuhl, me kin pwapwain amwail sounpadahk. Dahkot import tax? Kowe. Kowe? Solahr? Mehkot. Okay, mehkot pahn kohdo sang ni dahme pahn wia? Okay, kowe. Kerenieng. Lulong men kino. Apwalih kitail, kerenieng. Kowe me keskesihnen. Dahkot import tax? Dahme import tax kin wia? Good. Apwapwalih kitail, kerenieng. Import tax. Ih me kin, ih tax o me kumwail pahn pwain tax o, ma kumwail pahn kihdo kopw. Kaidehn kopw me kolong. Kopw me kolong to e unsek me I songosong koasoia. Okay. Dehr pahn pwurala mwuri. Dahkot wages and salaries tax? Ansou wet I pahn song kapehsehiong kumwail doadoahk me se kin wia, kaidehn se kin rekirekte tax. Ma kilang, dahme se uniformki, mie night badge, dahme se likou duwehte polis. Sohte me wehwehki, I pahn kawehwehiong kumwail, ansou me I pahn slide kan kumwail pahn wehwehki. Ihs me wehwehki dahme polis kan kin wia? Salihdi aramas, kowe, dahme nda? Pwong, se kawehwe wai kawahnoko polis kin salihdi. Polis uniform pwe ansou me re pahn wia arail doadoahk, a re pahn kin sansal me irail me kin apwapwalih kosonned pwe meleilei en mie. Kiht se pil uniform, pwehki dahme se kin uniformki, kiht me kin apwapwalih sapwatail sahpw, FSM, kiht kin tetehk ah doadoahk kin wiawi nan airport, nan seaport, oh nan post office. Wasa me kopw kin kohlongodo ie. Ma kilang ansou me irail me kin iangahdo sompihr kan, sompihr kan pahn kohdo peidi dekehtik, irail doudisang nan sompihr, ma kilang aramas kan lel kohlongodo nan atail airport. Ansou me re pahn kohdo lel nan atail airport, mie iangat mehkan. Irail kin awiawih aramas kau. Keieu, se kin tetehk pwe re wahnpoaron kan, pwe re pahn pwain import tax, pwehki sohte wia kohsang ni maslih. Ih keieun poahsoan en ah doadoahk se kin tetehk pwe tax me re pahn pwain ong import, re pahn pwain. Kahrehda re kin complete, wiahda neirail doaropwe kan, neirail declaration, irail declare pwe me re kin mwomwohd. Pwe ni ansou me re pahn lel rehn, se pahn ale kilang declaration ko, kilang check arail doaropwe kan. Ma kilang, iang kan, re pil kilang arail doaropwe kan. Ansou koaros se pahn kin nantihong inspect arail kapang koaros, arail ehn keir koaros me re kin kohdo. Ansou koaros, soupihr me kin peidi, re pahn doudisang nan soupihr, a se kin kohla douda nan soupihr kin pil trek. Dahme se kin tetehk pallahsang, re de wahdo kesik, re de wahdo lead, re de wahdo wini suwed, re de wahdo marijuana. Wini suwed da, re de wahdo cocaine, re de wahdo ice, me pahn suwedehng kumwail seli. Kahrehda ni ansou me kumwail pahn laudla, kumwail sohte pahn iang ale wini me suwed. Kumwail rong mwahu? Pwe ni ansou me kumwail pahn ale wini suwed, de kumwail pwoula liki, kumwail pwurehng kumwail wah wini suwed, se pahn arrest kumwail. Ih me se inform. Aramas koaros me kin kohdo, iang lohdo sompihr oh sohte kapwaiada koasoandi oh kin wah kesik, wah wini suwed, wah lead ape, se pahn kin koliraildi, kiht kin call iang at National Police, kohdo, kohieng ngehi, usekla nan Malakos. Ih me se uniform. Kilang at pwukoa, kaidehn pil ni sompihr te. Se pil kin kohla ni seaport. Se kin kohla check soh koarusie me kin kohla. Mwohn at pahn kin check, mie neirail doaropwe re kin kaunopada pwe re pahn kihong. Doaropwe ko kin kasalehda pwukoa koarusie me kin kohla soh. Kahrehda se kin ese pwukoa me pahn kohdi, se pil kin ese pwukoa me pahn kohdi. Ahpw doadoahk soangen soh koaros, partnership, ih me kin wia container lapalap. Mother vessel, lapalahn sohp ieu me sohpilahn kan kohpene ni keilek ko, irail kin kihda mwahu. Duwehte pil fishing boat, sohpilahn, oh pil sohpsarang. Se pil tetehk pwe re de wahdo pwukoa me re pahn pwain tax, ahpw sohte pwain. Oh se pil tetehk soangen wini sangan akan, se pil tetehk kesik, sohte lipilipil, soangen dipwisou me pahn keperehng kitail mehn Pohnpei me uhwong kosonned. Kilang, men kasalehiong kumwail ansou kis samwalahr, nan sohp ieu me. Ma kilang, kapwone. Ansou me se inspect ape ko, se diarada me re wia kesik, re wia lead. Dahme I men, ma I kak kasawiada? Mehn, re kin vest, irail kin kihong neirail lead ko, neirail vest ko. Se diar nan sohp. Kilang? Se pil diar kesik. Ih soangen doadoahk me se pil wiewia. Kasalehda soangen pwukat pwehki ehu rahn se kamehlele ma kumwail pahn laudla, kumwail wia pwukoa doadoahk, kumwail pil pahn sinsile sapwatail, pwehn lingaling duwehte dahme mie rahnwet. Kahrehda I kamehlele me emenemen kumwail mwein mwurin rahnwet ni ansou me kumwail pahn laudla, kohla sukuhl, kumwail kak medemedewe soangen future da me kumwail men wiahla. Kumwail kak wiahla doctor, kumwail kak wiahla sounpadahk, kumwail kak wiahla soangen doadoahk koaros. Ahpw ih mwomwen pwukoa doadoahk me se kin wia. Ihs me men iang doadoahk ehu rahn? Kaselehlie maing President. Me kilang, ihs me ese wasa post office mihmi? Kolonia. Me kilang post office mihmi nan town. Kahrepen pil kin tetehk nan post office pwehki business kan kin ohiong nohdo kohwei. Atail peneinei me mihmi liki oko pil kin kadkadar nohdo kohwei. Kahrehda se kin pil tehtehk soangen kopwe me re kadar longodo kan, ma uhdahn re pahn pwain tax, re pahn pwain tax. Ma kilang nan kosonned e koasoanehdi me kopwe koaros me ke longodo nan FSM, nan Pohnpei, kohdo nan post office, ma pwihn en kopwe pahn mihmi ni uwen tala 200, kohdi, se sohte pahn charge kumwail tax. A ma mihmi ni dohnangen 201 kohda, kumwail pahn pwain tax. Se pil kin tehtehk pwe kesik, wini suwed, leht de pil kohdo. Se pahn kak kawehwehda dahme, ia ehu pwukoa doadoahk me se kin wia pahn lahsang tax. Pwong, koaros lapalap. Pil ni soangen mwomwohdiso, ma kilang, sohte me kasalehda ni kapwan mwowe container o. Container kan me pil sang dongso. Mwohn o pahn kin longodohng nan sapwatail nan Pohnpei, se pil kin kohla tehk pwe audepen container o, de pahn suwedehng kitail mehn Pohnpei. Keieu se pil kin tehtehk, se kin select container kan pwe sen inspect, pwehki dahme I koasokoasoiahng kumwail me se kin kilang nan airport, nan seaport, nan post office. Ansou me se pil kin koasoanehdi wasa me se pahn check container kan, e sohte irail ma, dohno, de re kak wahdo container lel mwamwail, se pil kak kohdo check wasa. Ih uwen me tikitik me I kak wiliankihdi ngehi iengei, Mister Joab oh kasalehda ansou kiset oh mwohn aht pahn pil doula oh kaimwisekla I pahn rupweiong iengei en kak wiliankihdi oh pil sakarada mwohn aht pahn imwisekla. Kalahngan, mehkot me I men wahla, wahla, slide reader pil kilang, me dikini mo ia wio. Dahme pwain mwo? Tax. Ih me I men wahla. Mwahu me I wehwehkiong, ia kesempwalpen mwohni tax. Ih me wia dikini mo. Mwohni pahn kairada pahn wiliandi. Iei Mister Carl, ahpw office. Oh ia soangen kaping, wuledek, mehlel principal, sounpadahk kan, ahpw mehlel mwail principal kan. Mwahu, I kiseklahr atail kasukuhl rahnwet, oh mwail ehu rahn, mwail principal kan. Mwail mihmi pek sang CEO. Mwotomwot I pil kalahngan koaros, mwail patient, en rongorong kawehwehn tax, kalahngan koaros. Wiliandi me nan pei oh iang koaros. Keieu, pahn se pahn tiri marain dahme tax. Keriau, Kauno pil pahn kasamwo, oh nan keieu, pil pahn nan, oh, kalahngan kupwur mwahu.